Rydym am ei genedlaethau'r dyfodol lwyddo, i gael pob mantais, i gyfrannu at les cymdeithas y dyfodol. Mae dysgu sut i reoli arian yn hanfodol, a gorau po gyntaf. Rydym yn ymwybodol bod arferion ac agweddau tuag at arian yn datblygu o oedran cynnar, ac mae angen help ar nifer o bobl ifanc gyda'i hannibyniaeth ariannol. Mae hynny'n amlwg o fwrw golwg ar ganlyniadau ein harolwg cenedlaethol o 5,000 o blant pobl ifanc a'i rhieni. Enghraifft, dim ond 4 o bob 10 o bobl ifanc 16 i 17 oed oedd yn gallu dehongli slip cyflog. Gall addysg ariannol mewn ysgolion wneud gwahaniaeth mawr. Mae'n paratoi plant ar gyfer yr heriau y bydden nhw'n ei wynebu wrth reoli eu harian. Dyma un o'r rhesymau pan fod Llywodraeth Cymru yn gweithredu nawr gyda chyfnogaeth tystiolaeth ymchwil gan y Gwasanaeth Cynghori Ariannol a chymorth gan Gonsortiwm o Arbenigwyr. Ledled Cymru bydd pob plentyn ysgol yn elwa wrth i reoli arian ddod yn rhan o gwricwlwm newydd. Dyma faes sydd wedi'i nodi fel rhan o'r hyn sy'n bwysig mewn addysg plentyn. Mae athrawon wrth wraidd y broses dilynio ar y cyd. Mae'r gwaith hwn hefyd yn cynnwys nodi'r gefnogaeth fydd ei hangen ar athrawon i gyflwyno rheoli arian yn llwyddiannus. Bydd rheoli arian yn cynnwys sgiliau mathemategol a rhifedd y mae ei hangen ar blant i fod yn ariannol fedrus, agweddau tuag at arian, benthyca a dyledion, ynghyd â chanlyniad camreoli cyllid personol. Bydd athrawon yn helpu plant a phobl ifanc i ddatblygu'r sgiliau angenrheidiol a meithrin yr hyder i ddod yn oedolion ariannol fedrus. Heddiw mae gan 1 o bob 3 pherson yng Nghymru ganylion o lain a chanpynt, sy'n ei gwneud yn agored i ysgytiadau ariannol. Gyda rheoli arian, bydd rhagolygon pob plentyn am oes o lesiant economaidd yn well. Caiff y cwricwlwm newydd i addysgu ym mhob ysgol yng Nghymru erbyn 2022. Mae'n ddechrau cyffroeso newydd i bobl ifanc yng Nghymru, ac mae'r gwaith yn dechrau nawr i baratoi plant ysgol ar gyfer eu slip cyflog cyntaf, yw paratoi ar gyfer digwyddiadau mawr mewn bywyd, gan gynnwys cyfnodau o drafferthion ariannol, ac i roi'r sgiliau iddynt ar gyfer eu hanghenion rheoli arian o ddydd i ddydd.